Naalagaaffeqatigiit siuttui Savalimmiuni ataatsimiinnerat ualeq manna naammassivoq. Danmarkip nunatsinnut aningaasaliinerunissaa tusagassiortunik katersortitsisoqarmat ilaatigut oqaatigineqarpoq. Så vil jeg gerne sige meget direkte også til den grønlandske. Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinnik ineriartortitsinermut aningaasaliinerulersinnaanitsinnik piareersimalluta Kalaallit Nunaanni innuttaasunut toqqaannartumik oqaatigiumavara. Marlunngornermi juunip 17-ianni Qanoruukkut nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Pinerluttunik isumaginnittoqarfiup Sisimiuni isertitsivia oqoqarlunilu asbesteqarpoq. Iluarsartuunneqalereeraluartoq tigummigallarneqartunut illersuisoq oqarpoq iluarsartuussinerup ingerlanneqarnera sivisuallaartoq. Tigummigallagaasut sulisullu peqqissusiannut akornutaasinnaammat. Tigummigallarneqartunut isertitsiviup Sisimiuniittup uffarfiini perusuersartarfiinilu oqoqalersimasoq januaarimi pasitsaanneqarpoq. Tigummigallarneqartut timimikkut malugisalermassuk, tassaniittullu ilaata oquup sunniutigisartagai oqaluttuarai. Taassuma kinaanera aaqqissuisoqarfimmiit ilisimavarput. Puatsigut ippinnaqaaq, niaqorlunnaqaaq, isigut qullikkoortaqaat, naajorartoorpunga niaqqunut allaat, niukkut, tamakku malunniutiga. Assori anernilunnarpoq, qarneq ilua panertooqqaannalerluni allaat. Uffarfiit perusuersartarfiillu kingorna suliarineqalermata paasineqarpoq, illu asbesteqartoq suliaqartoqarneranilu asbestip pujoralai tigummigallagaasut aamma malugisalerpaat. Soorlu innaraangatta siggalasumik anerneqalertarpugut taamaanngisaannarluta. Niaqorlorujussuartarneri taamaakkajuneri malunniutaa ersarissorujuupput. Tom Ostermann tigummigallarneqartunut illersuisuuvoq, oqaluttuaraalu tigummigallagaasoq akunnerit 24 ingerlaneranni katillugu akunneq ilivitsoq silamiissinnaatitaasartoq, piffissalli sinnera illup iluaniittussaatitaagamik oquk asbestillu pujoralaa najuussortaraat. Uani immikkuullarequtigivaat illup iluaniittussaatitaagami taakku pineqartut, tassa tigummisassanngortitat, paarsisullu tassa sulisut, taamatut atugaqarlutik massakkut ullut tamaasa, ullorpassuit tiimimut najuussugaralugu inissisimapput. Tigummigallarneqartut timimikkut malugisartakkatik pillugit januaarip naanerani allagaqarsimapput, kingornalu iluarsartuussineq ingerlanneqalereeraluartoq. Tom Ostermann oqarpoq suliap ingerlanneqarnera arriippallaartoq suli naammassineqanngimmat. Massakkut qaammatit sisamanngulersut, kisiannili ajornartorsiut januaarimili ilisimaarineqartut, pasittaanneqartut susoqaranilu. Taanna illersorneqarsinnaanngilaq, aamma pisussaaffigivaat iliuuseqarfigissallugu. Kalaallit Nunaanni pinerluttunik isumaginnittoqarfiup uppernarsarpaa maani oqoqartoq ilaatigullu asbestip pujoralaanik nassaassaqartoq inillu pineqartut iluarsartuunneqarnissaat pissutigalugu tigummigallarneqartut pingajuarterutaat allamut nuukkallarneqarsimasut. Pinerluttunik isumaginnittoqarfik tigummigallarneqartut pingajuarterutaat allamut nuukkallarneqarsimasut. Pinerluttunik isumaginnittoqarfik allakkatigut KNR-imut akissuteqarnermini aamma allappoq immikkut ilisimasallit siunnersortigalugit misissuisitsisimallutik, taakkulu nalunaarusiaat sullivinnik nakkutilliisoqarfimmut aamma ingerlateqqissimagitsik, illersuisullu sullitaminnut ornigukkaangata sulisut sinniisaat aqqutigalugu suliap ingerlanneqarnera pillugu illersuisut paasitinneqartassasut. Immaqa pisariaqaraluarpoq allaat misissuiffigineqarnissaat, peqqissutsikkut qanoq sunniuteqarsimanersut. Pinerluttunilli isumaginnittoqarfiup allakkatigut akissummini aamma oqaatigaa Sisimiuni isertitsivimmi sulisut tassanilu tigummigallarneqartut tamarmik peqqissutsimikkut misissorneqarnissaminnik neqeroorfigineqarsimasut. Iluarsartuussinerli suli naammassinngimmat ingammik asbestip kingunerluutigisinnaasaa tigummigallarneqartup ernummatigaa. Tassami kræftimut ila ukiut 20 qaangiuppata sakkortooriummik sunniussinnaavoq asbest. Nalunngilara. Pinerluttunik isumaginnittoqarfiup KNR-imut allakkatigut akissuteqarnermini aamma oqaatigaa Sisimiuni isertitsiviup suliarineqarnera aggustip qiteqqukkiartornerani naammassineqassasoq naatsorsuutigigitsik. Naalagaaffeqatigiit siuttui pingasut ualeq manna Savalimmiuni ataatsimiinnerminni ilaatigut Danmarkip nunatsinnut aningaasaliinerunissaa tusagassiortunik katersortitsisoqarmat oqaatigineqarpoq. Jens Frederik og Mette. Naalagaaffeqatigiit ukiumoortumik ataatsimeeqatigiinneranni Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, Savalimmiut lagmandiat Aksel V. Johannesen aamma Danmarkip ministeriunera Mette Frederiksen ualeq manna Savalimmiuni ataatsimeeqatigeereerlutik tusagassiortunik katersortitsipput. Vi mødes jo oftere og oftere. Politikkikkut aningaasaqarnikkullu soqutigisat illersornissaq, aningaasaliinissat naalagaaffeqatigiinnerullu nutarterneqarnissaanik aamma imaqarpoq. Savalimmiormiut kalaallillu nunagisaminni piumasartik malillugu ineriartortitsinissaat ataqqilluinnarlugu ministeriunerup Mette Frederiksenip aamma oqaatigaa. Aningaasaliinissaminnullu piareersimapput. Så vil jeg gerne sige meget direkte også til den grønlandske Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinnik ineriartortitsinermut aningaasaliinerulersinnaanitsinnik piareersimalluta Kalaallit Nunaanni innuttaasunut toqqaannartumik oqaatigiumavara. Soorlu aningaasaqarnerup iluani ineriartortitsinermut, attaveqaatersuutinut pingaaruteqartunut umiarsualivinnulluunniit. Imaluunniit attaveqaatersuutinut pingaaruteqartunut soorlu sakkutooqarnermi illersornissamulluunniit atatillugu atorneqartussanut. Kisianni aamma soorlu takornariaqarnikkut aatsitassarsiornikkulluunniit aningaasaliisoqarsinnaalluni. Taamaattumik Danmarkip tungaaniit erseqqissumik oqaatigissavarput naalagaaffeqatigiinnerput nutartissagatsigu. Kalaallit Nunaata ineriartulerneranik Trumpi aallartitsisuunersoq pillugu Jens Frederik Nielsen aamma aperineqarpoq. Ja, Danmark er klar til at investere mere. Jeg synes, at Danmarki nunatsinnut aningaasaliinerunissaminut piareersimavoq. Tamannalu ukiorpassuarniit naammattumik kivinneqarsimanngitsoq akisussaassuseqarnermik takutitsinerusoq isumaqarpunga. Naalagaaffeqatigiinnermi assigiinngissitsinerujussuaqarpoq inuiaqatigiinnilu naligiinnginneqarluni. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen tusagassiortunik katersortitseriitsiartut KNR-imiit apersuleraluarparput attaveeruttoormalli oqaloqatigeqqinnissaanut piffissaqarnani nalunaaruteqarpoq. Mette Frederiksenip Ruslandimiit USA-miillu siorasaarutit miserratiginngilai Issittumilu sakkulersuuffiunngitsuunera neriuuteqarfigiuaannarpaa. Franskit præsidentiat sapaatiummat Nuummut tikeraarnermini Kalaallit Nunaat tapersersorlugu oqariartuuteqarpoq. Tikinnissaata utaqqinerani danskit ministeriunerat tusagassiortunit apersorneqarpoq. USA-mit Kalaallit Nunaat pillugu oqaatigineqartut soorlu Taiwanissamik sakkutuulersorsinnaanermillu mattussinnginneq ministeriunermit ilungersunartutut nalilerneqarput. Men jeg kan jo se, hvordan jeg selv ser på situationen, og jeg Pisut qanoq isiginerlugit oqaatigisinnaareerpara, pisullu ilungersunarput. Issittumi sakkutooqarfik timmisartunik F-16-inik qulimiguulinnik sakkutuunillu nunatsinni sungiusaanernik aallartitsinikuuvoq. Nunatsinni siunissami sakkutooqarnikkut annertusaasoqartussanngorluni. Ilulissani nalunaarut Canada, Danmarki, Norge, Rusland, USA-lu Issittup sakkulersorfiunnginnissaanik 2008-mi isumaqatigiissutaat maanna isumaqaruttoq Issittumilu sakkulersornissaq pisariaqalersimasoq Mette Frederiksenip oqaatigaa. Jeg forstår godt, at der har været et oprindeligt ønske omkring lavspænding, og der er jo heller ikke noget, jeg ønsker mig. Sakkulersorfiunnginnissaa aallaqqaataaniilli kissaataasoq paasisinnaavara. Nunarsuatsinni eqqissineqarnissaanik kissaateqarluinnarpunga. Pissanganartorsiuleraluttuinnartugulli kialluunniit takusinnaavaa. Nunarsuarmi eqqissisimajunnaaraluttuinnartumi, nunarsuarmi navianarsigaluttuinnartumi inuuvugut. Taamaattumik kunngeqarfittut immitsinnut illersornissarput pisariaqaleqqavoq. Taamaammat sumiiffinni tamani malunnaatilimmik sakkussiorpugut. Illersornissamut sakkussat ilaneqarnerinut peqqutaaqataapput russit. Sorsunneq nillertumeersut Issittumi sakkutooqarfiit Ruslandip 2014-imili ammaqqippai. Nutaanillu aamma pilersitsilluni. Der er ingen tvivl om, at den farligste situation, vi er i lige nu, det er Ruslandimiit Europamut siorasaarisoqarnera pissutigalugu maanna pissutsini navianarnerpaaffimmiinnerput qularnanngilaq. Ruslandip Ukraine kiisalu nunat killiit Kalaallit Nunaat ilanngullugu akeqqatut isigivai. Ministeriuneq taama oqareerluni naqissuserpaa Kalaallit Nunaata Danmarkillu Issittumi illersornissaq ataatsimoorullugu suleqatigiissutigigaat. Derfor er vi enige om i NATO at højne sikkerheden i det, vi kalder det høje nord. Avannaarsuani Issittumilu sillimanniarnerup pitsaanerulernissaa isumaqataaffigaarput. Tamanna NATO-p kangisissuaniittunut allanullu aamma atuuppoq. USA præsidentiata nunatsinnik tiguaanissamik mattussinnginnera aamma eqqaaneqanngitsuunngilaq. Taamaammat franskit præsidentiata tikeraarnera tapersersuineralu qujarutigineqarpoq. Der er ikke noget land, der kan klare alting alene i den her verden, og når vi er udsat Nunarsuatsinnimi sumiluunniit nunaqanngilaq sunik tamanik nammineerluinnartumik. USA-mit akuerisassaanngitsumik ilungersuatinneqartilluta kunngeqarfittut tassaavugut nukittuunik allanik iligisaqarnissamik pinngitsuuisinnaanngilluinnartut. Tamanna pillugu franskit præsidentiata tikinnera nuannaarutigingaarpara. France has been a close ally and a dear friend to the Kingdom of Denmark for many, many years. Ilanngutassiap aallartinnginnerani oqaaserkukkusoq oqaatigisorakku imminut naqqilaassaanga. Tassa imaassaaq Mette Frederiksenip Ruslandimiit USA-miillu siorasaarutit miserratiginngilai Issittumilu sakkulersuuffiunngitsuunera neriuuteqarfigiunnaarpaa. Taavalu massakkut illutoqqanik eriagisassanik suliaqartartoq Inge Bisgaard Europami ataatsimiititaliarsuup Europap kultureqarnikkut kingornussarsianut nersornaasiuttagaanik nersornaaserneqarpoq. Tassa taakku kisianni taamanikkut. Inge Bisgaard Nunatta Katersugaasiviani illutoqqanut kulturikkut kingornussanut 2011-miilli siunnersortaavoq. Nunatsinni illuliat avatangiisaanik nalilersuinermi eriaginninnermi paasititsiniaallunilu suliaqartarneri nersornaaserneqarneranut pissutaapput. Inge Bisgaardip illermi 2021-mi pulaartuulluni illut eriagisassat pillugit ilaatigut ima oqarpoq. Atuariartornermi, suliartornermi imaluunniit ima meeqqeriviit angalaarfigivaat, pinnguarfigivaat, taavalu aamma turistit takornariat aamma isiginnaartarpaat. Tassani takusinnaasarpaat ila inuttut, inuiaattut ineriartornerput qanoq isikkoqarnersoq sunalu aqqusaarnikuusimaneripput. Europami ataatsimiititaliarsuup Europap kultureqarnikkut kingornussarsianut nersornaasiinermini ilaatigut ima tunngavilersuivoq. Inge Bisgaardip tunniusimalluni ilungersorlunilu aalajangersimasumik anguniagaqarluni sulinermini Kalaallit Nunaanni illuliornermi kingornussat tammatsaaliornissaat anguniarpaa. Aqqutissiuisutut sulinermigut periusissanik ineriartortitsinikkut inuiaqatigiinnilu oqaloqateqartarnermigut 1900-kkunneersunik ileqqoq malillugu qisunnik illuliat aamma kulturikkut kingornussat pigiinnarnissaat sulissutigisimavaa. Taamatullu nunami namminermi allanngutsaaliuinermi periusissiornermi ilisimatusarneq, sanaartorneq, kulturikkullu kinaassuseqarneq ataqatigiissilerlugit. Inge Bisgaard Danmarkimi kunngip Frederiup saqqarmiuliuttagaanik Ridder af Dannebrog Ordenimik 2024-mi aamma saqqarmiulerneqarpoq. Taamaalilluta silassamik ilimasaarut tullinnguupparput, Illeq unnummut aallakaatinneqassanngilaq, aqagulu Qanorooq qaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.